سلام تختاتلتنا channel كما يتخونن صبوك تكوننا وتر تمنيتنايو لومون كم وترو أقدس زيناتات حزنا لكم قريبنا لنا كسام موتا تامسانات صنعو لايك جركم دما جمرنا بلنا مجمريا بزيز لكم نتات كنجمر let's go. Hundreds of kilometers from the front line, the western city of Lviv felt Russia's wrath overnight. Likewise in Lutsk, a city even further from the fighting, where houses were destroyed in the latest massive assault. At 2 a.m., there was an alarm. Then at 3 a.m., I heard a loud humming sound. I pressed myself against the pillow. I was scared, and then there were many explosions. I can't talk because I'm in such a state. The door and window. 120 drones and missiles were So one last more than 620 drones and missiles were launched from Russia last night. The Air Force said it downed more than half. The Russian So تاي نرلنا مغطل تانايتي كبيت كويناتي زغطل زلو لعلى 600 دروناتن قبل اللي دمام عاد كروز ميسايلن كال ميسايلاتن كاب يوكرين ازيو كاب راشيا ازيو رحو بوتات زلو كتماتات دارقا معراب نا يوكرين زبال ابو راشيا بزبرت حيلي تددب كم زلان برتو حيلي تتقام كم زلان يوم زارب زلو دارقا معرابا عالم أمريكا حويسكا بمولهم أويات يوم جميرهم زلو زيك قتل أيكلني بخمسك خونا أيكلني قالنا قرك قبر له زبل زربا بتعميو بتتقاقا مد زرب زلو نا أمريكا بريزنت حويسكا كلاتهم مررناتهم قلت يوم جميرهم زلو معناتو تي راشا تخطلو زل حيلي كبيرنا خونا يمتعلو نخم كتودما أمنا كبيري خونا له ولا تي اير ديفنس سيستم تيبو مومن نخندزز عكل ميسا درونات أب حد معلتي كندزز عكل درونات نفسلكا معناتو نفس وكفتي باتريوت ميسايل زتكوسا اير ديفنس سيستم من أمريكا نفس وكف ميسايل نسو زتكوسا 4 مليون دولار يواقع سلازي معلتا وندحر كندزي أبز قرب بعد ما شح كبس هو مخانم يمزن قرزلو سلازي شع درون دحر سدل كالو لازم شع درون دحر كتحرمن كوينكا you just have to multiply by 4 لازي نشح ب4 مليون تربح كار it's just أزيك جيف بطريق مت إذا خا بعين قطبا كتري هلغا ترجموني يقولون حدنا أسرت شح حمش شح ولا أسرع شح واجو شهيد درون ب4 مليون دولار نهرم كايو سقادي قد خسر نعم هرم كاري قد خسر زلها ويسقى قد خسر زلها نمجمعات كبيرة يكون لازم نايب حق كبيت كويناتي زلو دونالد ترامب أقداسي وسانة كمخاني زنقر زلو وسانة ناتو انتاي مخانو دارقا بوتين لما حاوستك وسانة ممسوون حيل ناتو عبرتعي وخم زلهم زنقر زلو but this is going to be very interesting معناتو كبيت قدا كوج كم زخل دونالد ترامب تنسطاتات عليه cost. This war also has a financial one. The Shahed is a drone Russia initially bought from Iran and is now making its own version of and ramping up production. A Shahed carrying a warhead costs between $10,000 and $50,000 to produce, as opposed to millions for cruise missiles. They've also changed tactics. Earlier, Shaheds flew low and were easier to shoot down with machine guns. Now they fly much higher before dive bombing their targets at an angle and speed much harder to intercept. Ukraine sometimes زلو زي تن شاهد درونس بحالين كاب 10 شح كساب 5 شح زبصح واقع يزلون اب ايران زبقستن ويون ايران مجمريا سرحتن كوينن راشا دما وسيدهم بعلم ام عبيلو ميم سلازي تتاكتيك دما تغيروا يتقدم حيتن سلازي قدا ولا ببرد غير كهرين كاتو دقن تخلني يركالو مجن ازيل الاعلان ببرد كتو دقن كم زي تدخل كوينن ينز قدا قال تي ميسايلات اير ديفنس سيستم نزين كتودق تتقملو مره كسارا يدمص لازم تي كوينات راشا ادابتنا قبلت قلطيفه انما معبلت لتخيزه لابتي ديفنس نتي مها مست سكيل زلو مست ببزح كفري وز قول زلو كبيدي زخون زلو لازم I mean this is a very very difficult situation نقول نت كوينات مالتيو and كبيد كوينات دما كم نريو زلنا ناب حديون تدي قلطيف كام علبة تزيتي تغيرلو بزح عنوات كم زور زلو ندر لنا تعنوات دما أبزوان زيد أرجعت ميديا راشا ولا سيفيلا علامات تحرم الله نابوليوم تميديا زخصص زلون راشا well
بتغكل انت واحد بزح سبي موت زي مهلاو كم حد عابنا غيرنا هنوزو نخلينا بخلطه وكان كرينا ابز حدا صبغ زخونه تنتنا يبلو نيرو. Affairs commentator Doug Hubbard joins me in the studio. So, Doug, why is Russia stepping up its missile and drone attacks now amid U.S. efforts to broker a ceasefire deal? The easy answer, the non-nuanced answer, is because it can. And what do I mean it? I mean Vladimir Putin. Look, you're absolutely right. You use the word pounding. Russia has been pounding away at Ukraine with drones and missiles since the beginning of its full-scale invasion back in February 2022. The difference now is we have seen a dramatic سنتاي تقول الله سلام تايو راشا وي فلاديمير بوتين ابزوان زي بزبرت حيلي كواغا مريص زلو مالت دونالد ترامب متيو نتكونتاتنا مقراصوسي ناب قلملتات كوزدو اب تعرض قبرلو زلو سلام تاي جف حيلي زتقام زلو دونالد ترامب الى تحطولا نسدما تقلل زباله ملسي سلازخيل اليوم بكسي كان عامل سلازلو خبر سلازخيل يزقبر زلو برقص تي نمعرباو ناراتيف زبلو زلو كم كان سلو زلو ارمين سلو زغونه غلغل زبل زربا يمتقمو بت تكوينا 3 عامتن اوارحن غير زلو سلو زغونه ميوتطو قبل مخاله حجو دونالد ترامب كاب زمت درو نابشد شهر قريب له لذي there's no هذا كلير ساين يلن تكوينات نكودا قبل عليو تمسرت نايت تصقام كساب زي تفتحت كوينات نغفتح دما كفيديو سلازي I think بوغن راشا كري وخلو تكونتات تمعربا على كساب حجي genuinely كاملو لبو تكونتات تطوق بلو دليت يبلون بوتين فتينو يرو دونالد ترامب فتينو يرو يمسرقن ستيل شفتينو يرنا دونالد ترامب استشفافنا بدحر بقى رجاكم زلي فلت نيرو شبد بديلو نتناي راشا اما ساسيلو سنع من عبيل وديو ناب تشاينا قيس سلازلين ايران كحرم سلازلين بر بتخكل نتكونتات كودو سلازلي يكون زبل ببزحات كيلاتات زنقر نقريو so now نابي قص كاتخيت كابزي تحتو زلو مين دونالد ترامب كلير لابس قدايزي كم زي سلطو بعلو دي تزاربو عبت ميدياتات يزورو اللوية. We're not happy with Putin. I'm not happy with Putin. I can tell you that much right now, because he's killing a lot of people. And a lot of them are his soldiers and their soldiers, mostly. And it's now up to 7,000 a week. President Trump expressing his frustrations with Russian President Vladimir Putin this week. So, Trump ببوتين حقوس هيكون كون عند اللخو زبل زربع فايرال كوين اللو سلازي what is next زبل دماء بزفت تسبيت كبرا لولو بفلايت ناي كوينات زمرت زخونو channelات كم على فوكس يوم كالوت كلاتهم دونالد ترامب مس بوتين بمبعثو تحقيسهم يمزلو سلازي they really want to use that. Mr. Trump reportedly is thinking about giving Ukraine more aid for the first time since he took office back in January. It comes as Russia has ramped up deadly drone attacks in recent days. For more on this, let's bring in Dr. Rebecca Grant, Senior Fellow at the Lexington Institute. It does sound, Dr. Grant, like the president is extremely upset with Vladimir Putin. Yes, he is. President Trump hoped to be at a ceasefire in Ukraine by now, but instead we see Putin lashing out with these horrible massed drone and missile attacks. So what I see, John, is I think that President Trump, he's fixed NATO, he's got that going well, and now Trump is ready to play hardball with Russia. So انتهينا نرجلنا بزي دونالد ترامب تينا تكونتات فتحوا كم زلي ناي كوينات ناي زتي ناي غيرو معلبخ قبرلو كم زفتنن بوتين كم زي تحابرن غيرو يام دشتو زلو بوتين كتحابرن نتكوينات تطون بال كم زي حجزن يام زريو زلو جن clearly بوتين نزكوينات زن قلتلو كم سب كنا هريو خلنا بزح انسنتيف كله يخلي كتب لا يتخلنيها زكوينات بمقصالو نراشا يكون نبوتين فلو دقف ويون وتصيد دمصالو ነገር አይኮነን ዝርዱ ገና ነው ሰዶ ምክንያቱ ካብ ዝኩይናት ዝንታይ ረብሓሉ እንድሪልካ ምናልባት ትውን ኮክረብሖ ዝኽእል ስትራቴጂካዊ ጸላኢናቱ ካብ ውሽጡ ንኽሰጉግ ካብ ከባቢው ንኽሰጉግ ንምኽኣል ተዘይኮይኑ ኪኑ ክቕፅል ዝኽእል ረብሓ ዘለዎ ኣይኮነን معدنات قال ما لي بليهم قال معدنات رشا نزل له بعلم ذهبت مع هاجر تفترة وهبتي رشاي ل 7 تريليون تمن هبت زلوي بتخالايز بال امريكا 4 دي قال فرقنا رشا يزلو سلاز رشا زي هبت مع هاجر تحطو جن
كل تألامة ناي معربة عالم نزراشا زبال كودقوي دليوم. It has always been the same game. ስለዚህ ነዚ ንምብዳህ እንድሕር ኮይኑ ድማ ቀደም ብዲፕሎማሲ ተፈቲኑ ስለዘይ ሰርሐ እጂ ድማ ብወታደራዊ ኩናት ጀሚሩ ስለ ዘሎ ሓደ ኣፊቱ ካብ ተጀመረ ናይ ነዊሕ ቀፃልነት ዘሎ መፍትሒ ናይቲ ፀገሙ ክረክብ እዩ ዝደሊ ዘሎ ሕጂ ዋላ እቲ ምቁራፅ ናይ ተኩሲ ክበሃል ከሎ ሎንግ ተርም ሶሉሽን እዩ ዝደሊ ዘሎ ሳቶም ናይ ኣቋራጭ ዕረፍቲ ወሲዶም ገለገለ ክገብሩ እዩ ዝደሊ ዘሎ እሱ ድማ ኖ ዕረፍቲ ዝበሃል የለን ወይ ናይ ሓዋር መፍትሒ ወይ ድማ ብሓይሊ ይፍታሕ Russia. And Trump has a lot of options, and if I were Putin, I would watch out. Well, what are some of those options? I mean, we could put more sanctions on their oil production, but that brings its own set of problems, doesn't it? Yes, it does. And so I think the number one requirement here is air defense. Without a strong air defense over Ukraine, the negotiating position collapses. So I think that when President Trump talks about this next week, we will hear more about providing air defenses, probably both through the U.S. and through NATO partners. On the sanctions, that bill that Lindsey Graham talks about is ready to go. It's a 500% tariff on some of Russia's biggest customers, and it is moving its way along. So Trump has quite a lot up his sleeve at this point to deal with a እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ኣብዚ ዶናልድ ትራምፕ ብዙሕ ኣማራፂታት ከም ዘለዎ ንራሽያ ንክሃርማ ስለዚ ፑቲን ክጥንቀቕ ከም ዘለዎ እያ ትብደላ እስከ እንታይ እዮም እቶም ኣማራፂታት ዶናልድ ትራምፕ ዘለዎ ንፑቲን ንምቕጣዕ ምስ በላ ሓደ ካብኡ እቲ ንኣብነት እገዳ ወይ እውን እቲ ካልእ ዝገብርዎ ዘለዉ እፅዋታት ካልእ ክገብሩ ተኮይኖም ንኣብነት ነቲ ነዳዲ ናቱ ካብ ራሽያ ንዝገዝእ ነዳዲ ክሳብ 500% ታሪፍ ክገብርሉ ምዃኖም ዝብል ሓደ ሓሳብ በቲ ሊንሲ ግራም ዝበሃል ሓደ ናይ ኩናት ኣፉ ክኸፍት ከሎ ኩናት ጥራይ ትብል ተድምፅ ሰኔተር ናይ ኣሜሪካ በዓል ንሱ ዘበገስዎ ንጥፊ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ወል ነዳዲ ናይ ራሽያ ኣብ ዕዳጋ ጠጠው ተቢልካዮ ድማ ተገምጢሉ ንኣሜሪካ ኢንፍሌሽን ከምፅ እዩ ምንሃር ዋጋታት ክፈጥር እዩ ምዝንባዕ ናይ ዕዳጋታት ክፈጥር እዩ ስለዚ እዚኣ ድማ ዶናልድ ትራምፕ ኣይደልያን እዩ ዘሎ but at the end of the day እንድሕር ኣማራፂ ሲኖም they will go for it as well እዚ ድማ ነቲ ቁጠባ ናይ ራሽያ ኣመና ፀገም ክፈጥረሉ ከም ዝኽእል ፍሉጥ እዩ but again ሕጂ እውን ነዳዲ ናይ ራሽያ መን ይገዘሉ ምፍላጥ የድሊ ንቻይና ከምኡ ጌርካ ከተፈራርሃ ትኽእል ዲኻ ኣሜሪካ ከምኡ ኢላ ፈራሪሃ ንቻይና እንታይ ኣምፅኣትላ ብታሪፍ ኣፈራሪሃ ተንበርኪኻያ እግሪ ናይ ቻይና ስዒማ ነገራታ ክትፈትሕ ክኢላ እምበር በቲ ምፍርራህን ተህዲድን ኣይሰርሐን 100% ታሪፍ ኢሉ እኮ ኣይሰሙን ኣይሳለስቲ ገዲፎ እዩ ብዝኾነ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ዶናልድ ትራምፕ ኣማራፂ የብሉን ገለ ካብቲ ኣገዳሲ ኣማራፂ ትብሎ ዘላ ብብዝሒ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ቲ ፓትሪዮት ዝበሃል ኤር ዲፈንስ ሲስተም ክብዋ ክኽእልሎም ኣሜሪካ ተደምረቶም ናይ ኔቶ ሃገራት ንዩክሬን ብብዝሒ እንድሕሪቦማ እቲ ሚሳይላት ይኹን ድሮናት ጠጠው ከብልዎ ይኽእሉ ስለዚ ንዑ ጠጠው ተቢልካ ዩክሬን ሓይሊ ብዘለዎ ክትዋጋእ ትኽእል ወይ እውን ትርጉም ዘለዎ ኩናት ከተካይድ ትኽእል ኤር ዲፈንስ ሲስተም እንተለዋ ጥራይ እዩ እሱ እንተዘየለ እቲ ኩናት ትርጉም የብሉን ዩክሬን ምክንያቱ በሸሓት ድሮናት መዓልታዊ ትድብደብ ተለኻ there is nothing ክትገብሮ ትኽእል ነገር የለን ስለዚ ኣትሊስት ናይ ምውጋዕ ዓቕሞም ፌር ክኸውን ድሕሪ ኮይኑ እቲ ድሮናት ይኹን እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ክትቦም ክትክእል ኣለካ እያ ትብል ኣላ ስለዚ እሱ ከዓ ንምሃብ ብኔቶ ጌርካ ክግበር ከም ዝኽእል እያ ትነግር recalcitrant and Putin who just has a taste for war. Yeah, the Ukrainians have just done an incredible job in fighting off the attacks of this much bigger and better funded ally. I think of the attacks on those bombers, the drone attacks on the Russian bombers that were more than 1,000 miles away from the Ukrainian border a few weeks ago. But is there more that the president could or should do? I'm talking about President Trump now. Could or should do to help the Ukrainians out? Well, there is always more. I think the tactical situation is Ukraine is holding Russia pretty well on the ground. The real pressure is these massed drone attacks, which are... بعفشة أنت يمزول زلو يوكرين بزيك العالم ننوح حيار راشا تتوكبلوها كندزي تتوكبلوها مخالهم ترايدي كونسي أمز حالفة عند بتاو متقعت بمقبار بزح نفرتي أوشت يوكرين أوشت راشا أشعاد كيلومترات يوم متقعت فتيهم كم زنا بروز نجاريو سلازي يوكرين so far مستزلوا متقاماتن حزرتات قال بلغوا خلو ببليونات جنزبي زحجز زلوا سلازي كم زي يوكرين كانوا بالكلنا نشتي هاجر ويو أنصار عبي هاجر تواجع زلا غير كتراي فريم كجبروا زليو تخلك لا يكونن اشتي هاجر أنصار عباي مالت إيرترا أنصار إثيوبيا مالتيو نا يوكرين راشان كم يكونن
ولا أكو يوكرين كابراشا بجيوغرافيكال بهزبن توعد تنستغونت نتي صقمنا تاغن بليونز ገንዘብ بمقبار زرقة تكنولوجي زلوا أصواراتن زحدش ميسايلاتن بمهاب نتوي زلوا صقم نخشفنو يحجزوا له يوم سلازي 50 60 زخونه هاجرات هبقنا تسلفن እንታይ ክንውሰልኩም ናበላን የንበር ዩክሬን ምስ ራሽያ ክትዋጋው ናይ መኻለት ነራ so again ንሪዮ ዘለና ዳርጋ ክትዛረብ ከላ ድሩት ነገራት ያ ኣሜሪካ ኦፕሽን ዘለዋ ማለት ነቱ ዘለዎም ገዳ ገለገለታት ገለ ክገብሩ ዳኽሉ በር ኣብ ዓውደ ኩናት ዓብ ለውጢ ንክገብሩ ዘሎ ተኽእሎ ከቢድ እዩ ዓቕሚ ናይ ኣሜሪካ ድሮ ተራእዩ የብዝዋን እዚ ኣብ ኢራን ተራእዩሎ ኣብ ምስሑት ተራእዩሎ ብዓብዩ ድማ ኣብ ዩክሬን ተራእዩሎ ስለዚ ኣሜሪካ ሰብ ዘይረኣዮ ፍሉይ ነገር ክትገብሮ ትኽእል ነገር የለን እዚ ድርዱ ጌርና ንውሰዶ ራይቲ ነቲ ገዳ ነተን ካልኦት ሃገራት ምለን ብምፍራህ ንቁጠባዊ ጭዋዳ ናይ ራሻ ገይሮም እዮም ሱ ዘይተገብረ ይኮነ ምናልባት ኣግሬሲቭሊ ክቆፅልዎ እዮም ማለት እዩ እምበር ዘይተገብረ ነገር ሓድሽ ነገር ክገብሩ እቲ ተኽእሎታት የለን so they have used actually most of the options ኩልቲ ዕድላት ተኽእሎታት ተጠቂሞም ድዮም ግን still ድሕሪ ኣቕሊ ፅበት ኣሎ they will still continue ክቆፅልዎ ምዃኖም ከዓ ፍሉጥ እዩ ምክንያቱ ተሳዒርና ታስዕረት ክቕበልዎ ኣይደልዩን እዮም ዘለዉ ክሳብ ዝኾነ ድማ they gonna fight ክሳብ መወዳእታ ማለት እዩ you can liken it ሓንቲ ነይራ ብዚኣ ክበኩም እቲ ሪያሊቲ ምንታን ክርዳእና እዚኣ give me a second start at the beginning. Trump has basically failed to deal with the Ukraine problem, and he's failed to improve relations with Russia as he promised he was going to do. It looked like he was off to an auspicious start at the beginning of his term, but everything has kind of gone to hell in a handbasket, and we're in this real mess now. And what's staring him in the face, and you don't want to underestimate this, is defeat in Ukraine. Right? The Russians are እንታይ ዝብል ዘሎ ፕሮፌሰር ጆን መርሻይመር ሓደ ካብቲ ነዚ ኩናት እዚ ብዕምቆት ዝተንተኖን ሓበሬታ ዝሃበን ኣቐዲሙ ቅድሚ ሰብ ዝገመቶን ዝመደቦን ከጋጥም ከም ዝኽእል እንታይ ክኸውን ከም ዝኽእል ኩናት ምስ ጀመረ ድማ ራሻ ብሕማቕ ኩነታት ከላ እዚ ኩናት ዝበዓወት ናይ ራሻ ክውዳእ ፍተውፅሉ ዝበሎም ሱ ብኸምኡ ድማ ብዙሕ ተነፅሎታት ኣብ ብዙሕ ፀገምን ፀቕጥን ወሪድዎ ዝነበረ እዩ ኤኒዌይ ሓደ ካብቲ እቲ ኩናት ብዕምቆት ዝፈልጦ ሰብ ተሎ ቁፅሪ ሓደ እዚ እዩ እንታይ ዝብል ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ big time በቃ ዓብ ፍሽለት ያጋጥሞ ኢሉ ነዚ ኩናት እዚ ኣብ 24 ሰዓት ክውዶ ኢሉ መብፅዓት እዩ ነቲ ህዝቢ ኣሜሪካ ዝተመረፀ ኣይኮነን 24 ክውዶ ኣብ 24 ሰዓት ክውዶ ኣብ 6 ወርሒ እውን ክውዶ ኣይከኣለን ኣሎ ጥራይ ዘይኮነስ ኮምፕሊትሊ ፌል ገይሩ ኢሉ እቲ ናይ ምውዳእ ተኽእሎ የለን ሕጂ እቲ ዝኸፈ ክፋል ውድቀት ድማ እንታይ ፅበየሎ ኢሉ ኣብቲ ናቱ ትፅቢት ዩክሬን ክትሰዓር ከም ትኽእል this is another big blow ይብላ ኣብ ናቱ ዎች ኣብ ናቱ መርሕነት ከላ ዩክሬን ኮላፕስ ክገብር ከም ዝኽእል ተኽእለሎ ይብላ ኣሎ ዩክሬን ክቕህም ዝኽእለሉ ተኽእለሎ እዚ ከዓ ንዶናልድ ትራምፕ ዓብ ፅፍዒት ምዃኑ እዩ defeat in Ukraine. Right? The Russians are slowly but steadily rolling back the Ukrainians, and the Ukrainians are in real trouble. All of these attacks that Trump is talking about, where Ukraine is really getting pounded, are having an effect. And I believe at some point the Ukrainians are going to collapse and the Russians are going to win an ugly victory. You can almost feel the weight of history in that sentence. Professor Mearsheimer is echoing a pattern we've seen before, a slow grind. So እንታይ ዝብል ዘሎ ኮይኑ ተሪፉ ዶናልድ ትራምፕ ክንደምንታይ ይግዕር ኣሎ ዋላ ክንደምንታይ እቲ ኩናት ፑቲን ጠጠው ከብሎ ኣለዎ ሰብ ይመውት ኣሎ ገለገለ ዝብል ዘሎ ራሽያውያን ብዘገምታ ነቲ ኩናት ዶሚኔት እናገብርዎ እዮም ዝመፁ ዘሎ ኢሉ ብዘገምታ ስለዚ ሓደ ተኽእሎ ኣሎ ዩክሬን ጠቕላላ ንክወድቕ ጠቕላላ ንክሰዓረሉ ዝኽእል ተኽእሎ ኣሎ እዩ ምናልባት ኤግዛክትሊ ብማእስዩ ብኸመይ ክትብል ኣይትኽእልኒ ኢኻ ግን እቲ ተኽእሎ ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ንዩክሬን እናኸበዳ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ስለዚ ኣጋይን ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ እንድሕሪ እሱ ከጋጥም ኮይኑ ወይ ገለ ከጋጥም ኮይኑ ድሕርቲ ኩናት ሃንደበታዊ ምውዳእ ከጋጥሞ እንተኮይኑ ብመንገዲ ራሻ ጥራይ ክውዳእ ዝኽእል ዩክሬን ኤቭሪ መዓልታዊ መዓልቲ ዝሓልፎ ዘሎ ዓቕምታቶም እናተፀንቀቐ ዋላ እውን ኣፅዋር ተሃብዎም ሕጂ እቲ ሰራዊት እናተወደየ ዝቋዓፀሮ ቦታታት እናተበለ እዚ ኩሉ ደብዳባት ድማ ንምንታይ ይሃርም ኣሎ ኣፅዋር ዘፍርይሉ ቦታታት ዝነበረ ይህረም ኣሎ ሎጂስቲክስ ናቶም ይህረም ኣሎ ትሕቲ ቅርፂ ንኩናት ዝጥቀምሉ ዝነበሩ ይህረም ኣሎ ስለዚ እዚ ምህራም እዚ 1000 ድሮን ተሃሪኡ ተተኪሱ 700 500 600 ከምዚ 100 ዝበሃል ዘሎ ንምንታይ ዝሃርም ዘሎ ፍርቂ ናቱ ዩክሬን ተምኪናቱ ተረፈ ፍርቂ ይሃርም ኣሎ እዚ እንታይ ዝነግር ዘሎ መብዛሕትኡ
ነቲ ኩናት ዝጥቀምሉ ዘለው ነቲ ኩናት ዝጠቅሞም ዘሎ ትሕቲ ቅርፂ ይዝህረም ዘሎ ስለዚ ዓቅሞም ድማ ብኡ መልክዕ ፅርግያ ዝቀሳቀስሉ ዝነበረ ይፈርስ ኤሌክትሪክ ዘመንጭወሎም ዝነበረ ነገር ይፈርስ ስለዚ ነቲ ወላ እውን ኣፅዋር ተፍርዮ ወይ ነቲ ሎጂስቲክ ናይ ኩናትካ እውን ዝዕንቅፍ ኩነታት እዩ ዝፍጠር ዘሎ ብሓፈሻ ከቢድ መድረክ ምዃኑን ናይ ዓበይቲ ሃገራት ምፍጣጥ ስለ ዝኾነ ድማ እዚ ልዑል ኣገዳስነት እዩ ዘለዎ war of attrition that eventually breaks political will. If you look at frontline reports this week, Russian forces have clawed back another 70-odd square miles in Donetsk and Kharkiv. And NATO leaders gathering in The Hague privately concede they're preparing for a conflict that could last years, not months. The question now is less whether Kyiv can regain territory than how the West manages the optics of a setback it once said was unthinkable. This is going to be done on Trump's watch, and he knows that. He's not so foolish as to fail to understand that what happened in Afghanistan with Joe Biden, where that defeat was dumped in his lap, is going to happen in all likelihood with regard to Ukraine. He's going to be seen as the president who lost Ukraine, and he has nobody to blame for himself for the mess he's in. Politically, that's شنتايم زبل زلو بحفجة اتكون نتات كرخلو ولا نيتو يكون دونالد ترامب عبزوانزي يوكرين نتي زتفاتو مريت 20% دي 20% نايت مريت نسو نخط ملسيات زبل ست زترسأتي ماي نسو قديف كا تترف مريتنا يوكرين كترف يخلدو زبل نيتو سيريس كالكوليشن سيسقبر زلو معناتو تي حايلنا يراشا متأن كندي يفكرولون ينعقوان يبلوان علو مليسو نحيلن ناقبلن يمتعلو نسو دما يزدف زلو لذي دونالد ترامب تا زخافت جو بايدن نقوم مشيتن بمنتهي تصرفو أفغانستان قريف واد وزعي أوزاز أب أفغانستان زغبرت دخون بريزنت سلا زغونا بلا بلا بوتين ونكون أفغانستان سلا زرعي ينزلنا يوكرين جميرو نابلي زرب ويل نسخة أبناتك بريزنتنتنا أمريكا خلقها يوكرين كما أفغانستان سعرت تقاط ما يخلي أمريكا سلازي إذا وردت زياخي تقبلا يخل دي سبزي تخلو قنا لكم غوردو يمزو لزالو سلازي again دونالد ترامب هذا عبء فشلت تقاطو ما كم زغل قن دونالد ترامب he doesn't normal سبي ولا شيء فشلت تقاطمه أي فشل كوني له بحسوت كم حقق غير تزاري بك حلف زغل سبي قن تتعقم قن It's a brutal calculus. Americans still remember the airport chaos in Kabul. If a similar image emerges from Odessa or Dnipro, the blame sticks. In Washington, even Republican hawks are quietly drafting talking points on responsible disengagement, a phrase that didn't exist 12 months ago. I don't think the Russians are going to try to conquer Western Ukraine. I think you're going to be left with a dysfunctional rump state in the form of Ukraine. A frozen conflict is like an untreated wound. It looks stable until infection sets in. Think Bosnia in the 1990s or the divided Koreas. بتهكل تزبلوا زلو نملو يوكرين تقوطات إيراك تجزء تدلل زبها الراشا كاب مجمر يوكرينات كاب زجمر حصوت مخانون ترجم زي بلو ويكا مخنو زي كوني السينما قوت مخانو بروفيسور جون مرشايمر تجاجيمو دي بانك زجبرا يمخنياتو ني يوكرين زاكل كند يوكرين زاكل مريت كتقو عصر تغين كخندم انتاي سراويت يدليكا أغنى سراويتكا كندم انتاي سراويتنا وقت تدلكا سلزي بخلو ناي كوينات كالكوليشن سجيركاي راشا من البات نتي مبرقاو كفال كاب قدم حدا راشا ما بقول زلو حزب زلو كالاي دما اندحر نيتو ناب يوكرين كاتخوينو ازي 4 زوباتات ويكا اوبلاس بلو نعوك حزي زحجازاتو زلا نزحي كتحزو مخانا تتشعين من تنشوعات النجيراني رايا سلزي زحجا قاتي مزلو كم تنقطع زوهاب زنبريتنا بانا زدواب كنكو عصرينا تخالقن كم دليتكم كتكبر تخليهم زعينوتي جن ولا نتمعراب نتكو عصر وزي دليقا زتدمسسن زترمسن يوكرين مرحيا اليوكرين او كلون هيدلينيوم سلازي نزناي زلنسك سلطان لما اداخي ممتو تخايلو كل يلو زغل منقدون كفتو يومنا مودة تقلعناتهم نتو مرحتي كم زهاد مخو قبرو كفتون يوم so very very bad كبيد ما كويناتنا نرزلنا but again it's Donald Trump Vladimir Putin over the war in Ukraine. On Thursday, in a new phone interview, Trump told NBC's Kristen Welker that he expects to, quote, have a major statement to make on Russia on Monday. He did not disclose what that announcement will be, but it could be related to Russia's continued bombardment of Ukraine this week. Trump also told Welker about a deal that was struck last month with NATO to send weapons to Ukraine from the United States. He said NATO will be, quote, paying for those weapons 100%.
ብሓፈሻ ከም ትሪእዎ ዘለኹም ዶናልድ ትራምፕ ሓደ ኣብ ራሻ ሓደ ኣገዳሲ መግለፂ ከም ምዃኑ ነጊሩ ኣሎ ካልኣይ ድማ ኣፅዋር ክህብ ጀሚሩ ኣሎ እቲ ኣፅዋር ድማ ሙሉእ ብምሉእ ኔቶ እዩ ክኸፍሎ እዩ ዝበሃል ዘሎ ድሓን ኣብዚ ዝያዳ ናይ ኤውሮጳ ሚድያ ካቨር ገይርዎ ነይሩ Into Texas, Trump told NBC News that the US will start selling weapons to Ukraine with NATO allied countries footing the bill. Trump did not mention Patriot missile systems specifically, but he has recently said Kyiv would need Patriots to defend itself. During the interview, Trump also said he would be making a quote, major announcement about Russia on Monday, but did not disclose further details. Well, Ukrainian ከም ትሪእዎ ዘለኹም እዚ እቲ ፓትሪዮት ሚሳይል ዝበሃል እዩ ንዑ ክትቦም ከም ትኽእል ኣሜሪካ እዩ ዝበሃል ዘሎ ግን ክትቦም ዘይኮነቲ ኤውሮጳን ኔቶን ክኸፍሎ ኣለዎ እቲ ዋጋታት ናቱ ስለዚ ብቢልዮናት ዝትመን ኢንቨስትመንት እዚ ግን ኦፍኮርስ እቲ ቢልዮናት ናይ ኔቶ ገለመለ ዝበሃል ዘሎ ደይና ከምዚ ተጠፍየ ወይ እዚ ነገር እዚ ክግበር ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ ነቲ ኣብ ዩክሬን ዘጋጥም ዘሎ ብዙሕ ዕንወት ናይቲ ብድሮናት ድማ ንምቁፅፃሩ ዓብ ሓገዝ ክገብር ይኽእል እዩ ኣካል ቪድዮ ካቨር ጌርና ስለ ዝነበርና Ukrainian President Volodymyr Zelensky, meanwhile, has repeated his calls for defense systems and tougher sanctions on Russia after an overnight raid left 2 people dead. On social media, he said the vast majority of the more than 600 Russian drones and missiles were destroyed in the attack, which targeted cities across the country. Russia's current strategy is to overwhelm Ukrainian air defenses with large numbers of drones. Ukraine is adapting its tactics as the nighttime onslaughts have become more frequent. ብሓፈሻ ከም ንሪኦ ዘለና ዩክሬን ብወገና እዚ ፓትሪዮት ሚሳይል ኤር ዲፈንስ ሲስተም ብዝቐልጠፈ ክወሃባ ከም ዘለዎን ነቲ ዓውደ ኩናት ንምቁፅፃሩ ድማ እቲ ቀንዲ ኣገዳስን ታክቲክ ድማ ክቕይሩ ከም ዘለዎን ምክንያቱ እቲ ኩናት እናተቐያየረ ክኸይድ ከሎ ታክቲክ ናትካ ክትቅይር ክትክእል ኣለካ ኣዘርዋይስ እቲ ኩናት ቀፃሊ መልክዓቱ እናቐየረ ስለ ዝኸይድ ዘሎ ከቢድ እዩ ዝኸውን ዘሎ ብዛዕባ እዚ ሻሂድ ድሮናት ድማ ብዙሕ እዩ ዝዝረብ ዳርጋ ብዝሰፍሐ መልክዕ ካቨሬጅ ዝወሃቦ ዘሎ እዩ ግን I mean this is a situation that they have to deal with ኩናት ግን ዝኾነ ይኹን ናይ ምዝሓል ኣንፈት ከም ዘይብሉ ኢና ንርኢ ዘለና terror because let's be clear and let's not mince words the goal of this is to terrorize the Ukrainian population. That is clearly what the Ukrainians are feeling, that they cannot go out on the street without thinking that there's a possibility that they are going to be either hit by a missile while they're sleeping at night, a missile's going to strike their residential buildings. Now, Moscow has consistently, from the beginning of the war, if nothing else, it's been consistent in vehemently denying that it has any intention of targeting civilian infrastructure. And yet, time and again, we have, incidentally, seen Russian missiles ከም ትሪእዎ ዘለኹም እዚ ሕጂ ዝዛረብ ዘሎ ኮሜንቴተር ብዛዕባ እስራኤል እንተዝኾንኩም ኢሉ ይዛረብኒ ንራሻ ትገብሮ ዘላ ኣብ ዩክሬን ቅቡል ይብል እየ ኣለኹን ኣብ ሲቪላዊ ትሕቲ ቅርፂ ዝግበር ቅቡል ይብል እየ ኣለኹን ግን ኤግዛክትሊ ስለ ዘይፈልጦ ኣብ ሲቪላዊ ትሕቲ ቅርፂ ዝሃርሙ ዘሎ ወይስ እንታይ እዩ ንሳቶም ብዝብልዎ ዘለዉ ኢና ንዛረብ ዘለና ኣብ ናይ ሲቪላዊ ቦታ እንደዝሃርሙ ነይሮም ግን ክንዲዛ ዓይነት ድሮናትን ሚሳይላት እናተተኮሰ ከሎ ብዙሕ ሰብ መሞተ ነይሩ ኣሚን እቲ መወዳደር ነጥቢ ምስ ቃዛ እዩ ክልተ ሃገራት እየን ከም ዝገብራ ዘለዋ ራሻን እስራኤልን ክልተን ይድብድባ ኣለዋ ንበለን ኣብ ቃዛ ክንደይ ሰብ ይመውቱ ኣሎ መዓልታዊ ንሰምዕ ኣለና ኣብ ነፍሲ ወከፍ እስራኤል ደብዳብ ዝገበረትሉ በማይቲ ሰብ ዝመውት ዘሎ ብዛዕባኡ ክኸውን ከሎ ከምዚ ኢሎም ኣይዛረቡን እዮም ናይ ራሻ ክኸውን ከሎ ግን ለሰይ 700 ድሮን ደብዳብ ተኻይዱ እንተተባሂሉ 200 ወይ 300 እዩ ዝበሃል 3 ሰብ ውሕዳት የምለኩም ኣለኹ ሂወት ሰብ ክቡር እዩ but again ምስቲ ክበት ናይቲ ኩናት ርኢኻ ኣብ ልዕሊ ሲቪላውያን ጥንቃቐ ኣለዎም ራሻ እንተተባሃለ ምግናን ኣይኮነን ንዓይ ከም ኮይኑ ዝርዳዕኒ ስለዚ again እቲ hypocrisy ናቶም ንእስራኤል ክኸውን ከሎ እስራኤል has the right to defend itself ይብሉኻ ነፍሰ ምክልኻል መሰል ኣለዋ and blah blah ራሻ ክኸውን ከሎ ግን ኖ ሰይጣናዊ ሃገር ፑቲን ጨካኒ blah blah ኢሎም ካትመልሓሶም ብጣዕሚ እዩ ክልቲኡ ነገራት ሕውስውስ ከብሎ ዝፍትን ግን again ህዝቢ ክነቅሕ ክኽእል ኣለዎ ንሶም ክገብርዎ ከለዎ ሓላል ካልእ ሰብ ንምክልኻል ናቱ ክገብሮ ከሎ ግን ሓራም ሓጢኣትን ጌርካ ምሻጥ ከም ሓደ ልሙድ ተርእዮ ኣብዚ ዓለምና ገኒኑ ዘሎ ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና ኣትሊስት ግን ኣብዚ እዋን እዚ ነቲ ሓቂ ክንፈልጥ ወይ እውን ተፈላለዩ ሕቶታት ክንሓትት ዕድል ኣለና missiles and drones hitting, striking, if not targeting, it seems, schools, hospitals, playgrounds where children play, residential buildings,
ordinary streets, cafes, restaurants where civilians gather. So those denials start to seem very hollow. You ask why it is doing this for a couple of very simple reasons. One, it has ramped up its own domestic production of these drones. So it has factories now churning out domestically the drones. Yes, Ukraine has also become a master in production of drones in the name of its own self-defense against this war of aggression. At the same time, Putin has had the wind in his back. He has had a Donald Trump administration, which at least until now, let's put Trump's rhetoric aside, has very much been cozying up to Putin. Putin has felt, if not empowered, at least enabled. But even putting that aside, Vladimir Putin እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብዚ ብሓፈሻ እቲ ፑቲን ነዚ ዝገብሮ ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ስለ ዘተባብዑ እዩ ዶናልድ ትራምፕ ብዓፉ እንተደይ ኮይኑ ኣንጻር ፑቲን ካብ ዝመፅእ ክሳብ ሕጂ ዝኾነ ይኹን ተሪር ስጉምቲ ወይ እውን ተሪር ቃላት ክጥቀም ኣይፀንሐን እዚ ከዓ ንፑቲን ዳርጋ ይሕይልዎን ኣተባቢዕዎን እዩ ከምዚ ዓይነት ስጉምትታት ንክወስድ ዝብል ዘረባ እዩ ዝጥቀም ዘሎ anyway እቲ ዘሎ ኩነታት እቲ ሳቶም ዝብልዎ ዘለውን እቲ ኣብ ባይታ ንሪኦ ዘላን ዝቃዶ ይኮነን ግን እቲ ምዕራባዊ ሚድያ ግን they are fighting furiously ብዝበርትዐ መልክዕ እዮም ዝዋግኡ ዘለዉ ስለምንታይ it's a war of narrative እቲ ኩናት ከዓ ኣብ ሚድያ እውን ኣሎ እዩ ኣብ ዓውደ ኩናት ጥራይ ኣይኮነን ዘሎ እቲ ኩናት ኣብ ሚድያ እውን ኣሎ ስለዚ ዩክሬን ድማ መብዛሕትኡ ግዜ እቲ ናይ ሚድያ ኩናት ምስተዓወተትሉ እያ ምዕራባዊ ሚድያ ጎኖም ስለ ዘሎ ነቲ ናይ ናራቲቭ ወር ምስተዓወተትሉ እያ ራሽያ ኣብ ባይታ ስለ ትዕወት ዘላ ግን ኣብ ሚድያ እውን ክትዕወት ክትክእል ኣለካ ምክንያቱ ሞራል ናይ ሰራዊትካ ድዩ ከምኡ ድማ ብዓለም ደረጃ ንስኻ ሕማቅ ከይገበርካ ከም ሕማቅ ሌበል ክገብሩካ ታሪክካ ክፅይቑ ናትካ ተቐባልነት ኣብ ዓለም ናትካ ክብሪ ኣብ ዓለም መሬት ከም ዘብጥ ክገብርዎ ይኽእሉ እዮም እቲ ናይ ናራቲቭ ኩናት ኣቃሊሉ ዝርዮ ሰብ ኣሎ ኣቃሊልካ ክትሪኦ የብልካ ሚድያ ናይ ሚድያ ኩናት ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ ኣብቲ ዓውደ ኩናት ጥራይ ኣይኮነን ዝሃስየካ ንኣብነት እዚ ኩናት ኣብ ትግራይ ዝተካየደ ረእይዎ ናይ ሚድያ ኩናት ኤርትራ ብጣዕሚ ከሲራ ኤርትራ ብዙሕ ተሃስያ that's why ኣብ ዝገብሮ ዝነበረ ገበናት ብምሉእ ተጠቕሊሉ ናብ ኤርትራ ገጾም ፀጊዖም ንኤርትራ ጥራይ ገዳ ውሪዶምላ ዘለዉ ሕጂ እውን እንተኾነ ንኣቢ እቲ ምዕራባዊ ሚድያ ሓውሲ ሸለል ኢሉ እናሓለፎ ኣብ ኤርትራ ክኸውን ከሎ ግን ኩሉ ግዜ ኩናት ናይ ትግራይ ክበሃል ከሎ መጀመርያ ምስ ኤርትራ ክተሓሓዝ ከም ዝኽእል ክገብሮ ይድፍትን ዘሎ እቲ ምዕራባዊ ሚድያ ልዑል ጥንቃቐን ልዑል ብዙሕ ስራሕን ዘድልየና ድማ ነዚ እዩ ስለምንታይ እቲ ሚድያ ዓብ ተራ ኣለዎ ኣብ ርእሲ ናይ ህዝቢ ኩናት ክግበር ከሎ መን ናይ ኩናት በዳሊ ከም ዝኾነ ኣብ ርእሲ ናይ ዜጋታት ናይ ህዝቢ ንክተርፍ እዮም ዝገብርዎ እዚ ሚድያ ንጎም ሸትም ብዛዕባ ዝዛረቡ ዘሎ እቲ ህዝቢ እንታይ ከም ዝሓስብ ሸት ንክገብርዎ እዩ ህዝቢ ከመይ ከም ዝሓስብ እንድሕር ፀሊኻዮ ድማ ኣብቲ ፖለቲካል ሲስተም ድማ ትሪኦ ዲሞክራሲ ስለ ዝኾነ እዚኦም ኩናት ናይ ዩክሬን ራሽያ ከም ዝደፍኦ ዘሎ ጌርካ ንህዝቢ እንተሚንካ ነቲ ኩናት ንዩክሬን ክንሕግዝ ኢና ዝብሉ ፖለቲከኛታት ንክመርፁ ይሕግዞም ሰል ባይ ዲዛይን እዩ ስለዚ ነቲ ኩናት ዝሕግዙ ወይ ከዓ ነቲ ኩናት ከናውሑ ዝኽእሉ ፖለቲከኛታት ንክምረፁ ኣብ ሚድያ ንህዝቢ ከተደንቁር ኣለካ ኩናት ራሽያ ሰይጣናዊት ምዃና ዩክሬን ድማ ፃድቃን ምዃኖም ጌርካ ክትገልፅ ክትክእል ኣለካ but anyway ድሮናት ናይ ራሽያ ናይ ዩክሬን ናብ ሲቪላዊ ዕላማታት ኣብ ራሽያ ክሃርም ከሎ ኣይግደሱን እዮም ብዙሕ ዘገድሶም ኣይኮነን ኣከም እቲ ዳብል ስታንዳርድ very very obvious you can that is what it is Military expert Domitilla Sagumoso from King's College London. Domitilla, as we saw in the report, Russia is flooding Ukraine's skies with waves of drone attacks and missile strikes. Given air defense is so expensive, how much is this also a war of economics? Definitely is a war of economics, and the Shaheeds and the Jirans too that Russia is sending are not a very expensive weapon. They cost between $20,000 and $50,000. And as we know, many of the air defense systems that the United States and Europe are providing to Ukraine are a lot more expensive. But what is interesting is that Ukraine is now developing, interceptors, drone interceptors, which cost a lot less. I found out details about it costing between $2,000 and $5,000. So if this system really starts working and Ukraine is now putting a lot of emphasis into that, then, it could have a sort of an advantage in terms of the cost because so እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብዚ ምናልባት ኣገዳሲ እዩ እዚ እቲ ኩናት ናይ ኣፅዋርን ናይ
ገለን ጥራይ ዘይኮነስ ናይ ቁጠባ ኩናት እውን እዩ ምክንያቱ እቲ ድሮን ሻሂድ ድሮን ዝበሃል ዘሎ ብሕሱር ክብል ከሎ ኣወዳዲርካ ማለት እዩ ሕሱር ኣይኮነን ካብ 20 ክሳብ 50 ሽሕ ዝዋግኡ ድሮን ብሚልዮናት ዋግኡ ሚሳይል ጌርካ ክትሃርሞሲ መን እዩ ዝዕወት ዘሎ ንዝብል ሕቶ እያ ትምልስ ዘላ ዩክሬን ኣብዚ እዋን እዚ ሓድሽ ፓትሪዮት ሚሳይል ክሰርሕ ትፍትን ኣላ ኣብ ዴቨሎፕመንት ከም ዘሎ እዮም ዝነግሩ ዘለው እሱ ድማ ብ1000 2000 5000 ዝዋግኡ ሚሳይል ንድሮን ከተውድቀሉ ትኽእል ኤር ዲፈን ናይ ድሮን ዲፈንስ ሲስተም ንከማዕብሉ እዮም ዝፍትኑ ዘለው ስለዚ ኣይ ቲንክ ቨሪ ሱን ብወገን ራሽያ ይኹን ብወገን ዩክሬን ቻይና ብወገኖም ኤቭሪዋን ኢዝ ወርኪንግ ነዚ ናይ ድሮን መጥቃዕቲ ከመይ ጌርካ ኮንትሮል ክትገብሮ ትኽእል ምክንያቱ በቲ ናይ ሚሳይላት ናይ ዓበይቲ ሚሳይላትን ናይ ነፈርትን ዲፈንስ ሲስተም ተሰሪሑ ዘሎ ባልዚ ፔትሪዮት ንብሎ ዘለና ብኡ ጌርካ ክትከላኸሎም ፌር ኣይኮነን ዘዋፅእ ኣይኮነን ስለዚ እሱ ስለ ዘይኮነ what can you do ነዚ ነገራት እዚ ንክትቅይር ንዝብል ሓድሽ ፕሮዳክትስ ሓድሽ ቴክኖሎጂ ሓድሽ መሳርሒታት ከተማዕብል ክትክእል ኣለካ ዩክሬን ድማ ብዙሕ ነገር እዮም ዝማዕብሉ ዘለው ከገርመኩም ድሮናት ናቶም ናይ ድሮን ኢንዱስትሪ ከም ዘለዎም ትሕቶ ግን ብርግፅ ኣብ ትሕቲ ምድሪ ኣብ ገለ ገይሮም እዮም ዝሰርሕዎ ዘለው ነዚ ቦታታት ናቱ ነቲ ናቱ ስፕላይ ቼይንን ናቱ ገለ መለታትን እዩ ራሽያ ብሚሳይላት ገይሩ ቀፃል ኣብ ዩክሬን ዝጭፍጭፍ ምክንያቱ እዚ ፋብሪካታት እዚ ኣብ ዩክሬን ተሎ እንተተፈሊጡ ክድምስስዎ እዮም ዘለዎም ራሽያ that's where እቲ ቀንዲ ኩናት ዝካየድ ዘሎ ናይ ሲቪላዊ ገዛ ህንፃ ሰብ ዝቅሰሉ ሃሪንካ ብሚሳይል nothing changes in war ፋብሪካታት ናይ ሎጂስቲክስ ቦታ ናይ ኣገዳስነት ኩናት ዘናውሑን ዘቐፅሉን ዘሎ ቦታታት እንተሃሪምካ ግን ኩናት ጠጠው ክብል ክውዳእ ክትዕወት ዲኻ ዋላ እቲ ኩናት ንክቕየር ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ ነዘን ኤር ዲፈንስ ሲስተም እውን ብዙሕ ግዜ የሃርሞኒየም ብዙሕ ንዓን ከም ዝሃርሞን ዝገልፅ ሓበሬታ ኣሎ ሶ ብሓፈሻ ናይ ሓንቲ ኣብዚ ዘላ ቪድዮ ክወስኸልኩም ናይ መወዳእታዊ ክትኮነ ትኽእል እያ stands with North Korea. A powerful alliance is deepening and the focus is on Kim Jong-un's North Korea and Vladimir Putin's Russia. During a rare diplomatic visit, Russian Foreign Minister Sergei Lavrov traveled to North Korea and made headlines by saying Russia respects Pyongyang's nuclear ambitions. ከም ንሪኦ ዘለና ኣብዚ መንጎ ሰሜን ኮርያን ራሽያን ዘሎ ዝምድና ዕምቆት እናወሰኸ ይኸይድ ከም ዘሎን ራሽያ ድማ ዳርጋ ዝዓበየ ወታደራዊ ሓገዝ ካብ ሰሜን ኮርያ ትረክብ ዘላ ስለዚ እዚ ንሰሜን ኮርያ ብፍላይ ኣብ ዓለም ዝተነፀለት ሃገር ማለት ንኤርትራ ሰሜን ኮርያ ናይ ኣፍሪካ ዝብልዋ ዘለው ሰሜን ኮርያ ኣብ ዓለም ዝተነፀለት ሃገርን ዝበፅሐ ገዳ ዝወርዳ ዝነበረት ሃገርን ስለ ዝኾነት እዩ የግዳ ሰሜን ኮርያ ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ዝዓበየ ገበል ዝኾነ ራሽያ ዝቐረበ መሓዝኣ ኮይኑ ኣሎ ስለዚ ብዙሕ መክሰብያ ትረክብ ዘላ ሰሜን ኮርያ ርግፀኛ እያ ነዚ ኩናት ዝካየደሉ ዘሎ ግዜ ሰሜን ኮርያ ኣብ ቁጠባኣ ኣብ ወታደራዊ ዓቕምናታ ዓብ ለውጥን ኣስተዋፅኦን ይገብረላ ከም ዘሎ ስለምንታይ ንራሽያ ሰራዊት ትባላ ወታደራዊ ሚሳይላት ትሸጠላ ኣላ ገለ ብዙሕ ትሸጠላ ኣላ ብግምጣሉ ድማ ብዙሕ ሓገዝ ይረኽቡ ከም ዘለዎ እዩ ዝንገር ሓደ ካብኡ ነዳዲ ብዙሕ ፀገም እዩ ነይሮም እገዳ ስለ ዘለዎም ነዳዲ ሽግር ነይሮም ራሽያ ድማ ነዳዲያ ዝገዝኣላ ሲና ስለ ዘላ ነዳዲ ናብ ሰሜን ኮርያ ክሸጥ ትኽእል እኽሊ ናይ እኽሊ ፀገም እውን ኣለዎም ብዙሕ ናይ ሕርሻ ፀገማት ስለ ዘለዎም ኣብ እውን ራሽያ ብዙሕ ኤክሰስ ስለ ዘለዎም ነቲ ሰሜን ኮርያ ትደልዮ ክብዎም ይኽእሉ እዮም ሰሜን ኮርያ ድማ ብዙሕ ሰራዊት ከም ዘለዋ ይፍለጥ እዩ ስለዚ ንክዋጉድ እዮም ዝብዎም ወላ ንሎጂስቲክስ ክጠቕሞም ሰራዊት ይብዎም እዮም ስለዚ ዓቕሚ ሰብ ድማ ንኩናት ለተይ ኣብ ኩናት እንተለኻ ኩሉ ወታደር ኣብ ግንባር ጥራይ ኣይኮነን ዝዋጋእ ካዝና ዝመልእ ኣሎ ኣብ ብረታት ምቅርራብ ዝሰርሕ ኣሎ ኣብ ሎጂስቲክስ ብዙሕ ስራሕ እዩ ዘሎ ሰራዊት ስለዚ ኢቨን እዞም ሰባት እዚኣቶም ኣብቲ ሎጂስቲክስ ክሕግዝዎም ተኽኢሎም ከም ሰራዊት ንራሽያ ዓብ ሓገዝ እዩ ስለዚ ከም ንሪኦ ዘለና ወላ እውን ኣብ ገለገለ ቦታታት ናብለት ራሽያ ሰራዊታ ካብ ዶብ ናይ ካልእ ሃገራት ናብ ምስ ኤስቶኒያ ዘሎ ድዩ ምስ ኔቶ ካልኦት ዝዳወበ ሃገራት ሰራዊት ናይ ራሽያ ካብኡ ወሲዶም ናብ ዩክሬን ክወስዱ ተኮይኖም ነቲ ቦታት ብምንታይ ክገድፍዎ ስለዚ ናይ ሰሜን ኮርያ ሰራዊት ወሲዶም ኣብቲ ቦታታት እቲ ንሓለዋ ክገድፍዎም ይኽእሉ እዮም ስለዚ እቲ ሓገዝ ሰሜን ኮርያ ትገብረሎም ዘላ ንራሽያ ኣዝዩ ኣገዳሲ ምዃኑ ፍሉጥ እዩ ኣብ ኣገዳሲ መድረክ ካ ስለ ትሕግዞም ዘላ ሰሜን ኮርያ ድማ ዝድለ ሓገዛት ክትረክብ ትኽእል እያ ወላ እውን ኣብቲ ናይ ኒውክለር ቴክኖሎጂ ትሕግዛ ከም ዘላ እዩ ዝንገር ስለዚ እዚ this is a very interesting concept already ንክልቲኦም ወገናት ኣዝዩ ኣገዳስነት ዘለዎ ዝምድና ምዃኑ እዩ ዝንገር ዘሎ ከምዚ ዓይነት ፖዚሽን ከጋጥም ከሎ ኣሜሪካ ትፀልኣካ ኣሜሪካ ከተጥፋኣካ ትደሊ ተኮይና
ምስ ራሻ ከምዚ ዓይነት ዕንቆት ዘለዎ ዝምድና ምግባር ኣገዳሲ እዩ እየ ዝብላ ንብዙሕ ግዜ ሰሜን ኮርያ ዝተነፀለት እያ ነይራ ነዚ ዕድል እዚ ግን ፎቅ ኣቢላ ተጠቂማቶ ስለዚ ተጠቂማትሉ ድማ ኣብዘን ዘለዋ ግዜ ርኡይ ለውጢ ትገብር ከም ዘላ እዩ ዝንገር The message was clear. Russia stands with North Korea. We have been long-standing neighbors and good partners with the Democratic People's Republic of Korea, and with the signing of a new treaty in June last year in Pyongyang, we are allies. This follows high-profile joint air drills between the US, Japan, and South Korea, featuring a B-52 US strategic bomber. Those drills drew condemnation from both Pyongyang and Moscow. Lavrov didn't hold back, saying, "We respect North Korea's aspirations and understand the reasons why it is pursuing nuclear development." He added that North Korea had learned its lesson. ሓደ ካብቲ ዝዓበየ ታሪክ ወይ እውን ኣገዳሲ ውሳኔ ሰሜን ኮርያ ዝወሰኖት እንታይ ይፈልጥኩም ኣለኹም ሰሜን ኮርያ ቀደም ከምዛ ናይ ኢራን ዘጋጠማ ምገበርዎ ነይሩ ሰሜን ኮርያ ግን ተጣፊኦም ኒኩለራዊ ሚሳይል ስለ ዘማዕበሉ እዮም ኒኩለር ስለ ዘለዎም ጃፓን ደቡብ ኮርያ ኣሜሪካ ንጎም ምሸቱን እዮም ኣብ ከባቢኦም ትሬኒንግ ዝገብሩ ኒኩለራዊ ሃገር ስለ ዝኾነ ግን ሰሜን ኮርያ ክትፍርዎ ይክእሉን እዮም ይሲ ኒኩለር ተረኺብካ ኣሜሪካ ይትደፍረካን እያ ዝበሃል ኣብነት ናይ ሰሜን ኮርያ እዩ ሰሜን ኮርያ ድማ ሕጂ ሓደ አንተር ዝኾነ አንጻር ኣሜሪካ ኣብ ውግእ ፀሚዱ ዘሎ ራሻ ረኺብሎ ካብ ራሻ ድማ ዘድልዮም ቴክኖሎጂ ወስድለው ዘድልዮም ካል ነገራት ይረኽብለው ምስቲ ዘለዎም ዓቕምታት ማለት እዩ ድሮ ኣብ ወታደራዊ ዓቕሚ ሓያላት እዮም ነይሮም ሓያል ዝኾነ ወታደራዊ ዓቕሚ ይወስዱ ከም ዘለውን እቲ ደቡብ ኮርያ ይኹን ጃፓን ድማ ውይ ክብሉ እዮም ጀሚሮም ምክንያቱ ሰሜን ኮርያ ብዘይ ንሱ ሓያል ዝነበረ ነዚ ኩሉ ናይ ራሻ ተቐርቂራ ከላ ኣማራፂ ኣብ ዘይብላ ካብ ራሻ ብዙሕ ዕድላት ይረኽቡ ስለ ዘሎ ንሰሜን ኮርያ ኣብ ዝሓየለ ፖዚሽን እዩ ዘምፅኣ ዘሎ እዚ ድማ ቻይና እውን ትደልየ እያ ምክንያቱ ጃፓን ደቡብ ኮርያ ኣሜሪካ ክቕርቅርዋ ይፍትኑ ስለ ዘሎ ብታይዋን ገይሮም ሰሜን ኮርያ ሓያል ክትከውን ነቲ ዘሎ ቴንሽንስ ኣብ ምብዳእ ስለ ትጠቕሞም ሰሜን ኮርያ ሓያል ሰሜን ኮርያ ክትህሉ ድማ ይደልዩ እዮም ስለዚ ኩሉ እዚ ንሪኦ ዘለና እቲ ባላንስ ናይ ፓወር ከመይ ሽፍት long before the US and Israeli strikes on Iran. Lavrov also warned the United States, Japan, and South Korea against forming military pacts aimed at Moscow or Pyongyang. No one is considering using force against North Korea, but the build-up by the US and its allies is not going unnoticed, he said. In a surprise twist, Lavrov referenced Donald Trump's recent comments about resuming contact with Pyongyang during a እንታይ ዝብል ዘሎ ብሓፈሻ ኣላያንስ ሓደ ኣገዳሲ ኣላያንስ ከም ናይ ኔቶ ዓይነት ኣላያንስ እዮም ገይሮም ዘለው ንሓድሕዶም ክደጋገፉ ከም ዘለዎም ስለዚ ንሰሜን ኮርያ ከፈራርህ ዝኽእል ሓይሊ የለን ይብልለው እዚ ድማ ንራሻ ኤፌክቲቭሊ ኣብቲ ናይ ፓሲፊክ ሬስ እውን ይትይዎ ኣሎ ስለዚ እዚ ናይ ኣሜሪካ በዚ ኤሮፓ መፅያ ክትድዶም ትፍትን ዘላ ንሳቶም ድማ በቲ ፓሲፊክ ዝበሃል ዘሎ ቀንዲ ንኣሜሪካ ዘገድሳ ኣቡኻ ራሻ ትመፅእ ስለ ዘላ እቲ ገይም ሽፍት ይገብር ኣሎ ስለዚ ናይ ብሓቂ ዳይናሚካዊ ዝኾነ ቀልጢፉ ዝቀያየር ፖለቲካዊ ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና በቲ ኮይኑ በቲ ሰሜን ኮርያ ኣብዚ ኩነታት እዚ ተዓወተት ኮይና ትወፅእ ዘላ ሃገር ክንብል ንኽእል ኢና ቢካዝ ካብ ዝነበራ ናይ ዓመታት ትነፅሎ ወፅያ ብየማንን ምስ ሓደ ኣገዳሲ ፓርትነር ብምዃን እቲ ኣገዳሲ ፓርትነር ድማ ካብ ሰሜን ኮርያ ብዙሕ ዝደልዩ ዘለዎ ነቲ ዝደልዮ ንኽረክብ ድማ ነታ ሰሜን ኮርያ ትደልዮ ክባ ዝኽእል ፓርትነር ኢና ንርኢ ዘለና ካልእ ኣዘራርባ እውን ራሻ ሰሜን ኮርያ ሓያልን ክትወድቕ ኣይደልን እዩ ሓያል ክትከውን እዩ ዝደሊ ምክንያቱ ነቲ ዘሎ ተፅዕኖታት በዓል ደቡብ ኮርያ ድዩ በዓል ጃፓን ኣብ ንዩክሬን ዝሕግዝዎ ዘለዉ ንዑ ንምቁፅፃር እንድሕሪ ኮይኑ ግድን እዮም ተሽሙ ክገብሩ ዘለዎም ስለዚ ከም ትሪእዎ ዘለኹም what we see here is a lot of change ናይ power shifts ናይ alliance shifts ናይ ኣሰላልፋ ናይ ኣወጋግና ኩሉ ነገር ክሳዕ ክንደይ ይቀያየር ከም ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና it's a very very interesting time ነዚ ኩነታት እዚ ድማ ኣስተውዒልካ ምርኣይን ብፍላይ ብዓይኒ ፖለቲካ ድማ ንብዙሓት ሃገራት ተነፂለን ዝነበራ ናብ ፖለቲካዊ ቅድድም ዝመልስ ኩነታት እዩ ስለዚ ሰሜን ኮርያ not anymore isolated ናይ ብሓቂ ዓበይቲ ፓወርስ ዝደልይዋ ዘለውን መሻርክ ትረኺባ ዘላ ሃገር ኮይና ኣላ and this is the reality of 2025 because things are changing pretty fast ነገራት ድማ ምስ ይቕየር ኣሎ ናይ ሎም ማሕበረሰብ ዝጉዳይ ላይ ግበሩ ሼር ግበሩ ሓሳብኩም ፅሓፉ ሰፖርት ሃብና በልኩ ናይ ሎም ቪድዮ ኣብዚ ኩዳይ ምዝያ ለበዋ ድማ ገጽ እዚ ምኽሪ እዚ ነቶም ቁጠባዊ ህይወትኩም ክትቅይሩ ንትደልዩ እዩ መጀመርያ ንገንዘብን ንቁጠባን ክንርጆ ክንክእል ኣለና ምክንያቱ ኣብ ዘይርዳእና ኣብ ዘይንፈልጦ ክንዕወት ስለ ዘይንኽእል ካልኣይ ከምቶም ዕውታት ናይ ቁጠባ ናይ ገንዘብን ከምኣቶም ፈሊጥና ከምቲ ንሶም ኢንቨስት ዝገብርዎ ዘሎ ኣብቲ ሴክተር ንሶም ኢንቨስት ዝገብርዎ ዘሎ ክንገብር ኣለና
ሳልሳይ ዕውታት ናይ ቁጠባ ጠጠዋ ይብሉን እዮም ይኣኽለና ይብሉን እዮም ንሕና ድማ ከም ኣቶም ቀሲልና ኣብ ሓደሽቲ ሴክተራትን ኣብቱ ናይ ቀደም ሴክተራትን ኢንቨስት እናገበርና ክንከይድ ኣለና ነዚ ኩሉ ክሕግዘኩም ዝኽእል ብፍልጠት ይኹን ብተግባር ኮርሳት ኣለና ኣብ ኩሉ መዳይና ህይወት ፈሊጥኩም ስጉምቲ ንኽትወስዱ ድማ ክሕግዘኩም እዩ ተጠቐሙሉ ክብለኩም ይደሊ thank you very much